Bienvenue sur notre chaîne. N'oubliez pas de vous abonner pour ne pas manquer les nouvelles vidéos. Bon visionnage. La tension atteignit son paroxysme lorsque Jesse fit irruption dans la pièce, ses poings serrés et sa voix tremblante de fureur. Heather se tenait à l'écart, un léger sourire se dessinant au coin de ses lèvres, tandis que Drake et sa bande entouraient Jesse, leur assurance arrogante rayonnant dans la pièce. La trahison frappa plus fort que n'importe quel coup, mais Jesse ne recula pas. Il avait été brisé une fois, mais cette fois, il était prêt à riposter, avec rien à perdre et tout à prouver. Mais avant de plonger plus profondément dans cette histoire explosive, dites-moi dans les commentaires d'où vous regardez. Si vous aimez les récits captivants comme celui-ci, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification pour ne pas manquer nos prochaines histoires. Jesse Prince était assis sur le siège en cuir craquelé de son vieux camion à plateau, le moteur tournant doucement sous lui. Le vent de décembre s'engouffrait par la fenêtre ouverte, mordant ses joues et tirant sur les bords de sa veste en flanelle. Ses mains calleuses reposaient sur le volant, le serrant avec la même intensité silencieuse qu'il utilisait autrefois pour tenir les rênes de sa vie, avant que tout ne s'effondre. Il fixait la petite caravane devant lui, sa peinture blanche autrefois éclatante désormais fanée et écaillée sous le poids du temps et de l'abandon. Une balançoire rouillée se dressait dans la cour, son armature légèrement inclinée d'un côté. Des jouets aux couleurs vives petits dinosaures en plastique, un camion-benne miniature et une balle rouge dégonflée étaient éparpillés comme des souvenirs oubliés, vestiges d'une vie qu'il avait quittée il y a 2 ans. Le cœur de Jesse se serra à leur vue, son esprit évoquant le rire de sa fille, Polly. Bien que ce son ne soit qu'imaginaire, il était net et perçant, traversant le silence glacial qui était devenu son compagnon. « Pourquoi diable suis-je même ici ?» marmonna-t-il, passant une main dans ses cheveux sombres et ébouriffés. Son reflet dans le rétroviseur le fixait en retour, les yeux creux, mal rasés et usés. Il émergea un instant pour voir ce qui s'était passé et entr'ouvrit les paupières. Il s'était répété 1000 fois qu'il n'y avait pas de retour en arrière, pas vers cet endroit, pas vers la douleur, mais quelque chose l'avait détourné de l'autoroute, quelque chose de plus fort que sa colère, son orgueil ou même sa peur, Polly, sa petite fille, la seule personne qui le rattachait encore à cette terre, même après que tout se soit écroulé. 2 ans, pensa-t-il, sa mâchoire se crispant. 2 foutus ans, et on dirait que je n'ai jamais quitté cet endroit. Ses yeux bougèrent. Je n'aurais pas dû venir, se dit Jesse. Il expira lentement, son souffle embuant la vitre. C'est ma fille. Je dois le faire. Avec un dernier souffle tremblant, Jesse coupa le moteur et ouvrit la portière, posant le pied dans le froid. Chaque pas vers la caravane semblait plus lourd que le précédent, le poids de son passé pesant sur ses épaules. En atteignant la porte, il s'arrêta un instant. Le vent tourbillonnait autour de lui, le passé s'infiltrant comme un courant d'air froid, indésirable et implacable. Alors que Jesse se tenait sur le porche, tout commença par la dispute qui rejouait dans son esprit, aussi vive que si elle avait eu lieu hier. C'était un vendredi soir. Jesse était rentré tard de l'atelier, le dos endolori après des heures passées sous le capot d'une Chevy en panne. Heather était déjà habillée, ses cheveux coiffés en vagues lâches, ses lèvres peintes d'un rouge audacieux. Elle se tenait près de la porte, son manteau sur le bras, ses yeux brillants de défi. « J'y vais », dit-elle fermement, son ton ne laissant aucune place à la discussion. Jesse posa sa boîte à lunch avec un bruit sourd. « À cette fête ?» demanda-t-il, sa voix basse mais teintée de frustration. « Celle où Drake t'a invité ?» Heather leva les yeux au ciel. « C'est juste une fête, Jesse. Dieu m'en garde d'avoir une soirée à moi. » Sa frustration se transforma en colère. « Tu penses que je me crève le cul tous les jours pour que tu ailles boire avec ce serpent? À quoi penses-tu, bon sang ?» Son regard se durcit. « Je pense que je mérite une pause, Jesse. Je pense que tu n'as pas à me dire quoi faire. » La dispute dégénéra à partir de là, leurs mots devenant acérés et tranchants. La colère de Jesse se mêlait à une peur profonde qu'il ne pouvait exprimer. Drake avait toujours été un problème, beau parleur, sournois, toujours autour de Heather comme une ombre prête à bondir. Quand Heather claqua la porte derrière elle, Jesse resta figé, la poitrine haletante. Il aurait dû l'arrêter, faire quelque chose, mais au lieu de cela, il prit ses clés et conduisit jusqu'à l'endroit où il savait qu'elle serait. Quelques heures plus tard, il se retrouva devant la maison de Drake. La musique pulsait à l'intérieur, des rires étouffés et des voix se répandant dans la nuit. Les poings de Jesse se serrèrent sur ses flancs alors qu'il franchissait la porte d'entrée, ses yeux scrutant la foule à la recherche de Heather.
Il la trouva dans la cuisine, trop près de Drake. Son rire était forcé, sa posture raide, mais peu importe, tout ce que Jesse voyait, c'était la trahison. Sans réfléchir, il attrapa Drake par le col et le plaqua contre le mur. « Qu'est-ce que tu fais avec ma femme » grogna-t-il. Drake sourit, exaspérant de calme. « Elle n'est pas ici à cause de moi, Jesse. Elle est ici à cause de toi. » Avant que Jesse puisse assimiler ces mots, les amis de Drake intervinrent, les poings volèrent, et tout se dissout dans le chaos. Alors que Jesse s'éloignait en voiture plus tard cette nuit-là, ensanglanté et brisé, Heather ne le suivit pas. Et c'était ce qui faisait le plus mal. Le moteur du vieux pick-up ronronnait régulièrement alors que Jesse s'engageait dans l'allée de Carl Cunningham. La maison se dressait sur un vaste terrain, témoignant de la richesse que Carl avait accumulée au fil des années. Quelques voitures de luxe bordaient l'allée, scintillant sous le soleil de l'après-midi. Le camion de Jesse, avec ses bords rouillés et ses pneus usés, semblait déplacé, mais il n'était pas là pour impressionner qui que ce soit. Il coupa le moteur et sortit, claquant la portière avec un bruit satisfaisant. Ses bottes crissèrent sur le gravier alors qu'il se dirigeait vers le garage où Carl se tenait, essuyant ses mains sur un chiffon taché de graisse. Pile à l'heure, lança Carl, sa voix résonnant avec l'assurance facile d'un homme qui obtenait toujours ce qu'il voulait. Il désigna la Mustang vintage rouge cerise que Jesse avait transportée sur la remorque à plateau. « Tu t'es surpassé cette fois. Elle est magnifique. » Jesse hocha la tête, son ton sec. « Elle roule comme un rêve maintenant. Tu ne devrais plus avoir de problème avec le carburateur. » Carl rit, jetant le chiffon sur un établi proche. « Bon à entendre. Tu as des mains magiques, Jesse. Dommage que tu ne restes pas plus souvent dans le coin. » Une remarque désinvolte qui fit se raidir Jesse, mais il l'ignora, se concentrant plutôt sur le détachement de la voiture de la remorque. Pendant qu'il travaillait, Carl s'appuya contre la porte du garage, allumant un cigare et observant avec une curiosité inclinée de la tête. « Ils n'ont pas encore parlé de l'ouragan, » dit Carl après un moment, soufflant une bouffée de fumée. « Tu as entendu parler de Drake ces derniers temps ?» Le nom frappa Jesse comme un choc, mais il ne le montra pas. Au lieu de cela, il haussa les épaules, sa voix stable. « Pas vraiment. Je n'ai pas eu beaucoup de raisons de m'y intéresser. » Carl sourit, tirant une autre bouffée sur son cigare. « Je m'en doutais. Il s'est occupé, pourtant. Toujours à courir après les ennuis, ce garçon. » Jesse continua à travailler, mais ses oreilles se concentrèrent sur chaque mot. « Quel genre d'ennui ?»« Oh, tu sais, Drake, » dit Carl, agitant la main avec dédain. « Il ne peut pas garder ses mains loin de ce qui ne lui appartient pas. J'ai entendu dire qu'il tournait autour d'une femme mariée, avec un enfant, je crois. Le pauvre mari n'a probablement aucune idée. » Les mots envoyèrent un frisson le long de la colonne vertébrale de Jesse. Il se redressa, sa mâchoire se crispant alors qu'il se tournait vers Carl. « Une femme mariée ?» demanda-t-il, gardant un ton neutre. « Quelqu'un que je connais ?» Carl haussa les épaules, faisant tomber la cendre de son cigare. « Pas sûr. Il a toujours été discret sur les noms, mais il se vantait de l'aider. Il dit qu'elle est dans une situation difficile, que son mari l'a abandonnée. Tu sais comment Drake aime jouer les sauveurs. » L'estomac de Jesse se noua. Les pièces commençaient à s'assembler, mais il se força à rester calme, enfouissant la tempête qui grondait en lui. « Ça lui ressemble, » dit-il, gardant sa voix égale. Il a toujours une façon de s'impliquer là où il ne devrait pas, Carl rit, inconscient de la tension qui émanait de Jesse. N'est-ce pas la vérité? Je lui ai dit qu'il jouait avec le feu, mais il sourit et dit que ça en vaut le risque. Jesse hocha lentement la tête, son esprit bouillonnant. Il finit de décharger la voiture et tendit les clés à Carl, leur transaction rapide et formelle. Alors que Carl continuait à parler de ses projets pour la voiture, les pensées de Jesse étaient ailleurs, consumées par les implications de ce qu'il venait d'entendre. Quand l'affaire fut conclue, Jesse remonta dans son camion, serrant le volant si fort que ses jointures blanchirent. En quittant l'allée, les mots de Carl résonnaient dans son esprit, chacun aiguisant les contours de sa colère. Il n'avait pas besoin d'un nom pour confirmer ce qu'il savait déjà au fond de lui, Drake n'était pas simplement passé à une autre conquête, il était resté là, tournant autour de la vie de Jesse comme un vautour attendant son moment pour frapper. Les points se connectèrent dans l'esprit de Jesse, et à chaque kilomètre qu'il parcourait, sa détermination se renforçait. Si Drake pensait qu'il pouvait continuer à jouer ses jeux,
il allait découvrir à quel point il avait tort. Jesse gara son camion le long de la route étroite en gravier devant la caravane, son cœur battant dans sa poitrine. La vue de l'endroit de près raviva une nouvelle vague d'inquiétude. Chaque pas vers la porte semblait plus lourd que le précédent. La caravane n'avait pas beaucoup changé, ses panneaux d'aluminium toujours ternes et usés, le porche grinçant sous son poids. Il hésita, sa main planant au-dessus du cadre de la porte, mais avant qu'il ne puisse frapper, elle s'ouvrit brusquement. Grace, la mère de Heather, se tenait dans l'embrasure, son visage mêlant choc et suspicion. Ses cheveux grisonnants étaient tirés en un chignon désordonné, et les rides autour de ses yeux semblaient plus profondes que dans le souvenir de Jesse. Pendant un instant, aucun d'eux ne parla, le poids de l'histoire non dite remplissant l'espace entre eux. « Eh bien, que je sois damned, dit enfin Grace, sa voix tranchante d'incrédulité. Jesse Prince. Je pensais avoir vu le dernier de toi. Jesse se redressa, sa mâchoire se crispant. Je ne pensais pas revenir non plus. Grace avança, bloquant l'entrée comme pour protéger la maison de lui. Que fais-tu ici? Heather n'a pas besoin que tu viennes remuer les choses. Jesse posa une main sur sa hanche. Je ne suis pas ici pour Heather, répondit-il, son ton sec. Je suis ici pour Polly. Sa voix se brisa au nom de sa fille. L'expression de Grace s'adoucit brièvement, mais sa garde remonta rapidement. 2 ans, Jesse, dit-elle, croisant les bras. 2 ans, et maintenant tu te pointes comme ça, sans prévenir. Tu as du culot. Elle baissa les yeux vers ses mains dans le tiroir, qu'elle ne toucherait pas. Jesse prit une profonde inspiration, sa frustration bouillonnant sous la surface. Je ne suis pas venu pour me disputer avec toi, Grace. Je suis venu voir ma fille. Grace laissa échapper un rire amer. Et quoi? Jouer au papa pour une journée? Polly s'en sort bien sans toi. Heather s'en sort bien sans toi. Non, elle ne s'en sort pas bien sans toi, les mots piquèrent, mais Jesse refusa de la laisser le provoquer. Heather s'en sort bien, rétorqua-t-il, sa voix montant. Et ce qu'elle a fait? Et la trahison? Les yeux de Grace se plissèrent, son ton glacial. Tu ne connais pas la moitié de ce que Heather a traversé, Jesse. Tu penses être le seul à avoir souffert? Elle élève Polly toute seule, essayant de leur construire une vie, et toi, où étais-tu? À fuir, à lécher tes plaies comme un fichu lâche. Les poings de Jesse se serrèrent sur ses flancs. Je n'ai pas fui, dit-il entre ses dents serrées. Je suis parti parce qu'elle a fait comprendre que je n'étais pas voulu. Parce qu'elle. Il s'arrêta, sa voix vacillant alors que le souvenir surgissait. Parce qu'elle a choisi quelqu'un d'autre. Grace s'avança, sa voix tranchant comme un couteau. Tu as tout compris, hein? Heather a fait des erreurs, bien sûr, mais tu ne connais pas toute l'histoire. Tu n'as jamais pris la peine de demander. C'est parce qu'elle ne m'a jamais donné la chance, riposta Jesse, sa frustration débordant. Elle a laissé Drake et ses mensonges nous déchirer, et elle n'a même pas essayé de l'arrêter. Le regard de Grace s'adoucit juste assez pour que Jesse le remarque, une fissure dans sa défense autrement résolue, un éclat de quelque chose qu'elle ne voulait pas qu'il voie. Tu penses tout savoir, mais tu ne sais rien, dit-elle doucement, sa voix vacillant. Heather n'est pas parfaite, mais elle n'est pas le monstre que tu fais d'elle. Elle avait ses raisons pour ce qu'elle a fait. Quelle raison? Exigea Jesse, s'approchant. Quelle excuse possible pourrait-elle avoir pour se ranger de son côté, pour me laisser sortir de la vie de Polly? Grace détourna le regard, ses épaules s'affaissant légèrement. Tu ne comprends pas ce que c'était pour elle, murmura-t-elle. La pression, la peur. Elle a fait ce qu'elle pensait être le mieux pour Polly. La colère de Jesse mijotait, mais quelque chose dans le ton de Grace le fit hésiter. Peur, répéta-t-il, plissant les yeux. De quoi parles-tu? Les lèvres de Grace se pressèrent en une ligne fine, ses défenses revenant en place. Ce n'est pas à moi de te le dire, dit-elle fermement. Si tu veux des réponses, il faudra demander à Heather. Jesse la fixa, sa poitrine serrée de frustration et d'inquiétude. La loyauté de Grace envers sa fille était inébranlable, mais ses mots laissaient entendre plus qu'elle ne voulait l'admettre. La conversation n'avait fait qu'approfondir les fissures dans l'histoire qu'il pensait connaître, et le poids de la vérité pesait sur lui comme un nuage d'orage prêt à éclater. Sans un mot de plus, Grace recula dans la caravane et ferma la porte. Jesse resta là un moment, ses poings se serrant et se desserrant sur ses flancs.
La tension flottait dans l'air alors qu'il retournait à son camion, son esprit bouillonnant. Quoi que Grace ne dise pas, cela suffisait à planter une graine de doute, une graine que Jesse savait qu'il ne pouvait ignorer. Jesse s'appuya contre la paroi de son camion, ses épaules alourdies par la conversation avec Grace. La tension persistait, serrant sa poitrine, mais un éclat de rire soudain le tira de ses pensées. Son regard se tourna vers la cour, et là elle était, Polly. Elle courait pieds nus dans l'herbe clairsemée, ses gloussements résonnant comme une musique dans l'air calme de l'après-midi. Une robe d'été rose flottait autour de ses genoux alors qu'elle poursuivait un petit chien hirsute, sa queue battante floue de mouvement. Pendant un instant, le monde sembla ralentir, les bordures de la réalité s'adoucissant en présence de sa fille. Jesse se figea, son souffle se coinçant dans sa gorge. Polly avait grandi depuis la dernière fois qu'il l'avait vue. Ses cheveux, plus sombres maintenant, pendaient en vagues lâches qui rebondissaient à chacun de ses pas, et ses petites jambes la portaient avec une assurance qui lui serrait la poitrine. Elle était plus grande, plus forte, mais toujours indéniablement sa petite fille. Il n'osa pas bouger, craignant que le bruit de ses bottes sur le gravier ne brise ce moment délicat. Au lieu de cela, il resta cloué sur place, regardant Polly se laisser tomber sur le sol, le chien sautant sur ses genoux. Elle rit encore, enroulant ses bras autour de la petite créature hirsute et la serrant fort. Cette vision envoya une douleur de nostalgie à travers Jesse, plus aiguë que tout ce qu'il avait ressenti en 2 ans. Polly était là, assez près pour qu'il puisse l'appeler, mais la distance entre eux semblait infranchissable. Il serra les poings, l'envie de marcher vers elle luttant contre le doute qui lui rongeait l'esprit. Le reconnaîtrait-elle seulement? Se souviendrait-elle du père qui l'embrassait sur le front chaque soir avant de partir? Polly renversa la tête en arrière, son visage illuminé de joie pure alors qu'elle regardait le ciel. « T'es un chien idiot, Max, dit-elle, sa voix haute et douce. Jesse sourit malgré lui, le son de sa voix ravivant une chaleur qu'il n'avait pas ressentie depuis des années. Le chien aboya, faisant s'envoler un oiseau d'un arbre voisin, et le rire de Polly suivit. C'était un son si innocent, si intact par la douleur et l'amertume qui avaient consumé les adultes dans sa vie. Jesse sentit une boule se former dans sa gorge, le poids de tout ce qu'il avait manqué pesant sur lui, son premier jour de maternelle, ses dents qui bougeaient, ses genoux écorchés, ses triomphes et ses larmes. Il n'avait été là pour rien de tout cela, et pourtant, en cet instant, rien de tout cela ne semblait importer. La joie de Polly était rayonnante, intacte, et elle lui rappelait ce pourquoi il s'était battu tout ce temps. Elle n'avait pas choisi les circonstances qui avaient déchiré leur famille. C'était juste une petite fille, pleine de vie et d'émerveillement, inconsciente de la tempête qui tourbillonnait autour d'elle. Alors que Polly s'allongeait dans l'herbe, les bras grands ouverts, Jesse laissa échapper un souffle tremblant. Il ne pouvait pas changer le passé, mais il pouvait choisir ce qui viendrait ensuite. Sa fille méritait mieux, et pour elle, il trouverait un moyen de lui offrir cela. Pour la première fois depuis longtemps, l'espoir commença à prendre racine. Jesse resta près de son camion, le son du rire de Polly s'évanouissant alors que le soleil commençait à descendre plus bas dans le ciel. Il ne savait pas combien de temps il était resté là, perdu dans ses pensées, lorsque le crissement de pneus sur le gravier attira son attention. Une petite berline argentée tourna dans l'allée et s'arrêta près de la caravane. Sa poitrine se serra lorsqu'Heather en sortit. Elle ne le remarqua pas tout de suite, la tête baissée, scrollant sur son téléphone, ses cheveux tombant librement sur ses épaules. Elle portait une robe bleu marine et des talons, son maquillage encore intact d'où qu'elle vienne. Lorsqu'elle leva les yeux et l'aperçut, tout son corps se tendit. La surprise sur son visage céda rapidement à la suspicion. « Jesse, dit-elle, sa voix hésitante alors qu'elle avançait vers lui. « Que fais-tu ici ?» Il croisa les bras, s'appuyant nonchalamment contre le camion, mais se sentant tout sauf calme. « Ravi de te voir aussi, Heather. » Ses sourcils se froncèrent alors qu'elle s'arrêtait à quelques pas, tenant son sac fermement contre son flanc comme un bouclier. « Je ne pensais pas que tu reviendrais un jour. »« Que veux-tu » Son ton était défensif, presque accusateur, et cela raviva la frustration que Jesse avait retenue. « Je veux voir ma fille, dit-il platement. Ce n'est pas un crime, si ? Les yeux de Heather vacillèrent avec quelque chose peut-être de la culpabilité mais elle le masqua rapidement. Tu aurais pu appeler, rétorqua-t-elle. Ça fait 2 ans, Jesse. Tu ne peux pas juste débarquer de nulle part. Et pourquoi pas, Heather, rétorqua Jesse, sa voix se durcissant. Tu as peur de ce que je pourrais découvrir ?
Ses lèvres s'entr'ouvrirent, mais aucun mot ne sortit. Pendant un instant, ils se fixèrent, l'air chargé d'une colère non résolue. Enfin, elle redressa les épaules, son ton devenant glacial. « Je ne vais pas faire ça avec toi. Si tu veux voir Polly, d'accord, mais tu ne peux pas débarquer ici et agir comme si tu étais la victime. » Jessie s'écarta du camion, sa colère s'enflammant. « La victime ? Tu es sérieuse là ? C'est toi qui as laissé Drake s'immiscer dans nos vies. C'est toi qui. » Il s'arrêta, secouant la tête alors que les mots se coinçaient dans sa gorge. « Tu sais ce que tu as fait, Heather. » Les yeux de Heather se plissèrent, et elle s'avança, sa voix tranchante. « Je ne t'ai pas demandé de partir, Jessie. C'était ton choix. Mon choix. » La voix de Jessie monta. « Tu penses que je voulais partir ? Tu penses que je voulais quitter Polly ? Tu ne m'as pas laissé le choix, Heather. Tu as fait comprendre que je n'étais pas nécessaire. » L'expression de Heather vacilla, mais elle se ressaisit rapidement. « Tu ne connais pas toute l'histoire, dit-elle, sa voix tremblant légèrement. Alors dis-moi, claqua Jessie. Dis-moi pourquoi tu es resté là pendant que Drake et ses potes essayaient de me déchirer. Dis-moi pourquoi tu ne m'as pas arrêté quand je suis sorti par cette porte. Dis-moi pourquoi. » Il s'interrompit, sa voix tombant dans un murmure tendu. « Pourquoi j'ai eu l'impression que tu voulais que je parte. » Heather détourna le regard, sa mâchoire se crispant. « Ce n'était pas comme ça, dit-elle, sa voix basse. J'étais en colère, Jessie. Je me sentais piégé. Tu travaillais tout le temps, toujours distant, et quand tu as commencé à m'accuser de choses que je n'avais pas faites, je... » Elle s'arrêta, ses mots suspendus dans l'air. « Tu quoi ?» pressa Jessie, son ton tranchant. « Tu as décidé de me punir en te rapprochant de Drake ?» Heather tressaillit à l'accusation, sa voix montant en défense. « Je ne me suis pas rapproché de lui. Il était juste là. J'étais bouleversé, et il écoutait. C'est tout. » « C'est tout ?» répéta Jessie, son incrédulité palpable. « Tu te rends compte de ce que tu dis ? Tu l'as laissé entrer dans nos vies, Heather. Dans la vie de Polly. Et maintenant, tu veux agir comme si ce n'était rien ? Je ne l'ai pas laissé entrer dans la vie de Polly, claqua Heather, son visage rougissant. Il n'a jamais rien eu à voir avec elle. Mais il avait tout à voir avec toi, contre-attaqua Jessie, sa voix froide. Et tu as laissé ça nous détruire. Les yeux de Heather brillèrent, mais elle refusa de le regarder. Au lieu de cela, elle fixa le sol, sa voix à peine audible. Je ne voulais pas que les choses s'effondrent, Jessie. J'étais en colère et blessé, et j'ai fait des erreurs, mais je n'ai jamais cessé de t'aimer. Les mots restèrent suspendus dans l'air, lourds de regret, mais Jessie secoua la tête. Aimer, dit-il amèrement. Si c'est ce que tu appelles aimer, alors je n'en veux pas, Heather le regarda enfin, son expression mêlant colère et tristesse. Alors quoi maintenant ? demanda-t-elle, sa voix tremblante. Tu es juste là pour tout me jeter à la figure et ensuite disparaître à nouveau. Je suis là pour Polly, dit Jessie fermement. Rien de plus, rien de moins. Les épaules de Heather s'affaissèrent, et pendant un instant, on aurait dit qu'elle allait dire quelque chose de plus, mais elle se retourna et marcha vers la caravane, ses talons claquant contre le gravier. Jessie la regarda partir, sa poitrine serrée d'un mélange de colère et de chagrin. Le passé était un poids dont aucun d'eux ne pouvait s'échapper, et malgré tous ces mots, les fissures dans son histoire commençaient à se révéler. La porte moustiquaire de la caravane claqua derrière Heather, mais elle ne s'éloigna pas beaucoup. Elle s'arrêta sur le porche, s'appuyant contre la rambarde comme si elle en avait besoin pour tenir debout. Jessie se tenait à quelques pas, les bras croisés et la mâchoire serrée, attendant qu'elle dise quelque chose. Après un long silence, elle se tourna enfin pour lui faire face, ses yeux brillant d'un mélange de frustration et de tristesse. « Tu penses que tu as tout compris, n'est-ce pas ?» commença-t-elle, sa voix tremblante. « Tu penses que je voulais tout ça ?» Jessie haussa un sourcil, son scepticisme évident. « Dis-moi, Heather. Est-ce que tu voulais ça ? Parce que de là où je me tiens, on dirait bien que tu as fait tes choix assez clairement. » Heather laissa échapper un souffle brusque, secouant la tête. « Tu ne comprends pas, dit-elle, son ton défensif. Drake, il... » Elle s'interrompit, cherchant les bons mots. « Il m'a manipulé, Jessie. Il m'a fait penser des choses sur toi qui n'étaient pas vraies.
Le rire de Jessie fut dur et sans humour. Manipulé, répéta-t-il. C'est l'excuse que tu choisis? Ce n'est pas une excuse, claqua Heather, sa voix montant. Il savait exactement ce qu'il faisait. Il a vu qu'on avait des problèmes, les fissures dans notre mariage, et il les a exploités. Il a tout déformé, Jessie, m'a fait sentir que tu ne te souciais pas, que tu restais juste pour Polly. L'expression de Jessie se durcit, sa voix basse et froide. Et tu l'as cru? Heather tressaillit à l'accusation, mais tint bon. Je ne voulais pas, dit-elle doucement, mais tu étais toujours partie, Jessie. À travailler tard, à rentrer épuisée, et quand tu étais là, on aurait dit que tu n'étais pas vraiment là. J'ai commencé à me demander s'il avait raison. Jessie s'avança, ses yeux se plissant. Alors quoi? Tu l'as laissé s'insinuer dans ta tête parce que je ne te tenais pas la main à chaque seconde? Tu l'as laissé empoisonner ce qu'on avait? La voix de Heather se brisa alors qu'elle répondait. J'étais seule, Jessie. J'étais en colère, et il disait toutes les bonnes choses au pire moment possible. Et qu'est-ce qu'il disait exactement, pressa Jessie, son ton tranchant. Que je ne t'aimais pas. Que j'étais un mari minable qui se fichait de sa famille. Tu aurais dû savoir mieux que ça, Heather. Tu aurais dû me faire confiance. Il y avait plus dans l'histoire, mais Heather ne voulait pas y croire. Elle avait besoin d'autre chose à croire. J'ai essayé, cria-t-elle, les larmes brillant dans ses yeux, mais il ne s'est pas arrêté là. Il a commencé à faire des menaces, disant qu'il nous ruinerait si je ne le gardais pas près de moi. J'avais peur, Jessie. Je ne savais pas quoi faire d'autre. La mâchoire de Jessie se serra, sa frustration montant. Alors quoi, tu dis que tu étais sa marionnette? Que tu faisais tout ce qu'il voulait parce que tu avais trop peur de lui tenir tête? La voix de Heather baissa, ses mots presque un murmure. Je n'ai pas franchi de ligne avec lui, Jessie. Je te le jure, je n'ai pas. Mais je l'ai laissé devenir trop proche. Je l'ai laissé avoir trop de contrôle, et je me déteste pour ça. Jessie la fixa, scrutant son visage à la recherche d'un signe de tromperie. Ses mots sonnaient creux à ses oreilles, la sincérité dans sa voix ne parvenant pas à entamer le doute croissant en lui. Tu t'attends à ce que je croie ça? Après tout? Après la façon dont tu l'as défendu, dont tu l'as laissé s'interposer entre nous? Les larmes de Heather débordèrent, mais elle les essuya rapidement, sa voix tremblante de désespoir. Je te dis la vérité, Jessie. Je n'ai jamais voulu te faire du mal. Je n'ai jamais voulu te perdre. Je ne savais juste pas comment réparer ça. Les épaules de Jessie s'affaissèrent, sa colère cédant à l'épuisement. Il secoua la tête, reculant comme s'il avait besoin de distance par rapport à ses mots. Peut-être que tu ne savais pas comment réparer ça, Heather, dit-il doucement, mais tu savais sacrément bien comment le briser. Le souffle de Heather se bloqua au poids de ses mots, mais elle ne discuta pas. Pour une fois, elle semblait à court, la combativité la quittant. Jessie se détourna, passant une main dans ses cheveux alors qu'il essayait de digérer tout ce qu'elle avait dit. Mais la vérité semblait glissante, insaisissable, et peu importe combien elle prétendait être une victime de la manipulation, Jessie ne pouvait se débarrasser du sentiment qu'il y avait encore plus qu'elle ne lui disait. Le silence entre eux était épais, rompu seulement par le bruissement lointain du vent dans les arbres. Jessie fixa Heather, sa mâchoire serrée, son esprit retournant tout ce qu'elle venait de dire. Les morceaux de son histoire ne s'assemblaient pas, et chaque mot qu'elle avait prononcé ne faisait qu'approfondir le gouffre de doute dans sa poitrine. Enfin, il prit une inspiration stabilisante et parla, sa voix froide et délibérée. Il y a un moyen de mettre tout ça au clair. Heather leva les yeux brusquement, son expression méfiante. Que veux-tu dire? Jessie croisa les bras, le poids de ce qu'il allait dire l'ancrant sur place. Je vais faire un test ADN, mais le sentiment de dissociation le saisissait encore. Les mots frappèrent comme un marteau. Les yeux de Heather s'écarquillèrent, son visage pâlissant alors qu'elle reculait instinctivement. Un test ADN, répéta-t-elle, sa voix tremblante. Tu ne peux pas être sérieux. Jessie soutint son regard, inébranlable. Mortellement sérieux. Après tout ce qui s'est passé, j'ai besoin de savoir la vérité, Heather. J'ai besoin de savoir si Polly est vraiment la mienne. La réaction de Heather fut immédiate, sa voix montant dans la panique. Bien sûr qu'elle est à toi, Jessie. Comment peux-tu même remettre ça en question? Puis-je, rétorqua Jessie, son ton tranchant.
Après tout ce que tu as admis, après avoir laissé Drake dans nos vies, après avoir gardé des secrets pendant des années, comment suis-je censé te croire sur parole? Les larmes montèrent aux yeux de Heather, mais elle ne fit rien pour adoucir la résolution de Jesse. Elle s'avança, sa voix suppliante. Tu es son père depuis le début. Tu l'as vu grandir, Jesse. Tu l'as tenu, aimé. Comment peux-tu rester là et agir comme si elle n'était pas à toi? La mâchoire de Jesse se serra, le conflit dans son cœur menaçant de le défaire. Ce n'est pas une question de ce que je ressens, dit-il, sa voix basse mais ferme. C'est une question de fait. J'ai passé 2 ans à me demander ce qui était réel et ce qui ne l'était pas, Heather. Je ne le fais plus. Heather secoua la tête frénétiquement, ses mains tremblant alors qu'elle tendait les bras vers lui. Jesse, écoute-moi. Polly est à toi. Je le jure sur ma vie. Je n'ai jamais franchi cette ligne avec Drake. Tu dois me croire. Pourquoi, exigea Jesse, reculant pour éviter son contact. Pourquoi devrais-je croire quoi que ce soit que tu dises? À chaque fois que je me retourne, il y a un autre mensonge, une autre pièce du puzzle que tu as cachée. Les larmes de Heather débordèrent, sa voix se brisant. Parce que je te dis la vérité. Polly est ta fille, Jesse. Tu ne peux pas laisser ta colère détruire ça. Le regard de Jesse se durcit, sa frustration débordant. Tu l'as déjà détruit, Heather. J'essaie juste de comprendre ce qui reste. Les mots semblèrent l'écraser, mais elle ne discuta pas davantage. Au lieu de cela, elle resta là, son souffle haché alors que le poids de son doute s'installait sur eux deux. Jesse détourna le regard, incapable de supporter la douleur dans ses yeux. Pour lui, ce n'était pas une question de punition, mais de clarté, de reprendre un semblant de contrôle dans une vie qui avait dérapé sauvagement. Je ferai le test, dit-il doucement, son ton définitif. Et si tu dis la vérité, tant mieux. Mais si ce n'est pas le cas. La voix de Heather n'était qu'un murmure, ses mots tremblants. Tu verras, Jesse. Tu verras qu'elle est à toi. Mais alors que Jesse s'éloignait, sa panique persista dans son esprit. Ce n'était pas seulement ces mots qu'il doutait, mais la peur dans ses yeux, le genre de peur qui ne venait que de cacher quelque chose de trop grand pour être affronté. Le bar était faiblement éclairé et bruyant, son air épais du mélange rance de bière renversée et de fumée de cigarette. Jesse poussa la porte grinçante, ses bottes raclant contre le plancher en bois usé. Il balaya la pièce du regard, ses yeux se plissant lorsqu'ils se posèrent sur Drake, assis à une table dans un coin, un sourire déjà plaqué sur son visage. L'homme semblait bien trop à l'aise, ses jambes étendues et un verre de whisky pendant paresseusement entre ses doigts. Les poings de Jesse se serrèrent alors qu'il se dirigeait vers lui, se faufilant entre les clients éparpillés. Plus il s'approchait, plus le sang rugissait dans ses oreilles. Lorsqu'il atteignit la table, sa poitrine était tendue, des années de frustration et de questions sans réponse bouillonnant juste sous la surface. Drake leva les yeux, son sourire s'élargissant comme s'il l'attendait. Eh bien, traîna-t-il, s'adossant à sa chaise. Si ce n'est pas Jesse Prince. Tu as enfin trouvé du courage, hein? Jesse ne s'assit pas, ne sourit pas. Il domina la table, son regard froid et implacable. On doit parler. Drake rit, faisant tournoyer le liquide ambré dans son verre. Parler de quoi? Comment tu as abandonné ta femme? Comment tu n'as pas supporté la pression et tu as filé la queue entre les jambes? La mâchoire de Jesse se serra, sa voix basse et stable. Arrête tes conneries, Drake. Je sais ce que tu as fait. Je sais comment tu t'es insinué dans la vie de Heather, comment tu as empoisonné tout ce qu'on avait. Drake haussa un sourcil, son sourire ne vacillant jamais. Empoisonné. C'est un peu dramatique, tu ne trouves pas? Tout ce que j'ai fait, c'est lui dire la vérité. Tu n'étais jamais là, Jesse. Quelqu'un devait prendre le relais. La vérité, rétorqua Jesse, sa voix montant. Tu veux dire les mensonges, les manipulations que tu lui as fait avaler? Tout ce qu'elle voulait entendre juste pour qu'elle te fasse confiance. Drake haussa les épaules, prenant une gorgée de son verre. Peut-être, mais ce n'est pas ma faute si elle m'a cru. Si elle te faisait vraiment confiance, je n'aurais rien pu faire, n'est-ce pas? Les mots furent comme un coup dans l'estomac, mais Jesse ne broncha pas. Au lieu de cela, il se pencha plus près, sa voix tombant dans un murmure dangereux. Tu lui as menti dès le début, n'est-ce pas?
tu lui as fait penser que je m'en fichais, que j'avais déjà abandonné. Le sourire de Drake vacilla, mais seulement pour une seconde. Il posa son verre et se pencha en avant, son ton suffisant. Tu penses que je me soucie de ce qu'elle croit? Je m'amusais juste un peu, Jessie. Te regarder perdre la tête pour rien, la regarder douter de tout ce qu'elle pensait savoir sur toi, c'était divertissant. Les poings de Jessie se serrèrent fort, ses jointures blanchissant alors qu'il luttait contre l'envie de frapper. Ce n'est pas un jeu, dit-il entre ses dents serrées. Tu as déchiré ma famille. Drake rit, un son bas et condescendant qui fit bouillir le sang de Jessie. Ta famille tombait déjà en morceaux, Jessie. Je lui ai juste donné un petit coup de pouce. Et si tu n'as pas pu garder Heather, c'est ton problème. Jessie frappa la table de la main, faisant trembler les verres. Le silence se fit un instant, les têtes se tournant brièvement avant que le bruit ne reprenne. Tu ne joues pas la victime ici, siffla Jessie, sa voix empreinte de colère. Tu as menti, manipulé et détruit des vies pour ton propre amusement. Mais ça s'arrête maintenant. Le sourire de Drake revint, bien qu'il n'atteignît pas ses yeux. Et que vas-tu faire à ce sujet, Jessie? Pleurer? Supplier Heather de te reprendre? Admets-le, tu es trop tard. Elle a déjà fait ses choix, et toi aussi. Jessie se redressa, sa voix calme mais ferme. Peut-être que je suis trop tard pour elle, mais je ne suis pas trop tard pour Polly. Tiens-toi loin de ma fille. Sors de sa vie. Si je découvre que tu as été près d'elle, je te jure, Drake, tu le regretteras. Drake se renversa en arrière, feignant l'indifférence, mais Jessie saisit l'éclat d'inquiétude dans ses yeux. Comme tu veux, héros, murmura-t-il, levant son verre en un salut moqueur. Bonne chance pour réparer ton bordel. Jessie ne répondit pas. Il se retourna et s'éloigna, son cœur battant alors que l'adrénaline courait en lui. Derrière lui, le rire suffisant de Drake s'estompa dans le bruit de fond, mais la confrontation avait solidifié quelque chose dans l'esprit de Jessie. Drake n'était pas juste un obstacle, c'était un prédateur, et Jessie en avait fini avec le laisser gagner. Le lendemain, Jessie se retrouva en ville, animée d'une énergie agitée et d'une colère non résolue. Sa confrontation avec Drake avait laissé plus de questions que de réponses, et les morceaux de l'histoire de Heather ne s'assemblaient toujours pas. Il ne cherchait plus seulement la vérité, il cherchait la clarté, quelque chose de solide à quoi s'accrocher dans le chaos. Il était appuyé contre son camion à l'extérieur du petit dîner lorsqu'une voix le tira de ses pensées. « Jessie Prince, c'est toi. » Il se tourna pour voir une femme marcher vers lui, son expression mêlant curiosité et reconnaissance. Il lui fallut un moment pour la reconnaître, Rebecca, une ancienne collègue de Heather. Elle avait travaillé avec Heather au dîner avant que tout ne s'effondre. « Rebecca, dit-il, forçant un hochement de tête poli. Ça fait un bail. C'est vrai, répondit-elle avec un sourire léger, s'arrêtant à quelques pas. Ouais, ça fait un moment. Je ne pensais pas te revoir par ici. Comment vas-tu? Jessie hésita, incertain de combien partager. J'ai connu mieux, admit-il, gardant un ton neutre. J'essaie juste de comprendre certaines choses. Rebecca inclina la tête, son expression s'adoucissant. Laisse-moi deviner, Heather. Le nom fit se crisper la mâchoire de Jessie, mais il hocha la tête. Quelque chose comme ça, dit-il. Rebecca jeta un coup d'œil autour d'elle, comme pour vérifier qu'on ne les écoutait pas, puis s'approcha. Écoute, je ne veux pas me mêler de quoi que ce soit, mais il y a quelque chose que tu devrais savoir. Quelque chose qui me tracasse depuis un moment. L'estomac de Jessie se noua. Il croisa les bras, sa voix stable. Je t'écoute. Rebecca soupira, son ton bas et prudent. Après ton départ, Heather, elle est venue voir Drake plus d'une fois. Le souffle de Jessie se bloqua, ses poings se serrant instinctivement. De quoi parles-tu? Je veux dire, dit Rebecca prudemment, elle lui rendait visite chez lui. Je ne sais pas tout, mais je l'ai vue y aller après ses quarts de travail plusieurs fois. Elle ne voulait pas que ça se sache. Elle garait sa voiture plus loin dans la rue et se faufilait comme si elle cachait quelque chose. L'esprit de Jessie s'emballa, les mots de Rebecca tranchant le mince fil d'espoir auquel il s'accrochait. Elle a dit pourquoi, demanda-t-il, sa voix tendue. Rebecca secoua la tête. Elle n'en parlait pas, mais elle n'était pas heureuse, Jessie. Je pouvais le voir sur son visage. Quoi qu'il se passait, ce n'était pas bien.
Je pensais juste que tu devais savoir. La poitrine de Jessie se serra, la colère et la trahison coulant en lui. Heather avait juré qu'elle n'avait jamais franchi de ligne avec Drake, qu'il n'était rien d'autre qu'un étranger manipulateur, mais cela prouvait qu'elle lui avait caché bien plus qu'elle ne l'avait jamais admis. Rebecca hésita, son expression méfiante. Je suis désolé si j'ai empiré les choses. Je pensais juste que tu méritais de savoir. Jessie expira lentement, essayant de se stabiliser. Tu as bien fait, dit-il, sa voix tendue mais sincère. Merci. Rebecca hocha la tête et lui lança un regard compatissant avant de s'éloigner, laissant Jessie seule avec ses pensées. Il s'appuya contre son camion, fixant le sol alors que les mots de Rebecca rejouaient dans son esprit. Les visites de Heather à Drake étaient plus qu'une trahison, elles étaient la pièce manquante qui faisait tout tomber en place, l'assurance suffisante de Drake, la défensive de Heather, les incohérences dans son histoire. Tout pointait vers une vérité que Jessie avait eu trop peur d'affronter, Heather avait laissé Drake dans leur vie, même après qu'il soit parti. Alors que la prise de conscience s'enfonçait, la colère de Jessie se durcit en résolution. Il ne pouvait pas réécrire le passé, mais il pouvait s'assurer que l'influence de Drake s'arrête ici. Pour le bien de Polly et pour le sien, il devait confronter Heather une dernière fois. Cette fois, il n'y aurait plus d'excuses, plus de demi-vérité. Il était temps de découvrir toute l'histoire, peu importe combien cela faisait mal. Jessie s'engagea dans l'allée de la caravane alors que le soleil de fin d'après-midi projetait de longues ombres sur la cour. Sa poitrine était lourde du poids de la révélation de Rebecca. Il avait passé le trajet à rejouer leur conversation, chaque mot ajoutant à la frustration et à la déception qui mijotaient en lui. Heather était sur le porche, assise sur les marches, la tête dans les mains. Elle leva les yeux alors que Jessie approchait, son visage pâle et fatigué. Elle ne dit rien au début, le regardant avec des yeux méfiants, comme si elle se préparait à la tempête qu'il était sur le point de déchaîner. « J'ai parlé à quelqu'un », commença Jessie, sa voix calme mais ferme. Il s'arrêta à quelques pas, les mains sur les hanches. « Rebecca. Elle m'a parlé de tes visites à Drake. Veux-tu expliquer ?» Le visage de Heather s'effondra, l'éclat d'espoir dans ses yeux s'éteignant. Elle soupira lourdement, ses mains s'agitant sur ses genoux. « J'avais peur que tu découvres, admit-elle doucement. Mais je savais que je ne pourrais pas te le cacher éternellement. » Jessie croisa les bras, son expression indéchiffrable. « Alors, qu'est-ce que c'est, Heather? Pourquoi te faufilais-tu pour le voir après mon départ? Et ne me donne pas une autre demi-vérité. J'en ai fini avec ça. » Heather baissa les yeux, sa voix tremblante alors qu'elle commençait. « Ce n'était pas ce que tu penses, Jessie. Je ne suis pas allé le voir parce que je voulais. Je suis allé parce que je n'avais pas le choix. » « Tu n'avais pas le choix, répéta Jessie, son ton tranchant. C'est ton excuse. Elle tressaillit mais continua. Drake a proposé de l'aide, et j'étais désespéré. Après ton départ, les factures se sont accumulées. Polly avait besoin de choses, et je ne savais pas comment j'allais m'en sortir. Il m'a promis qu'il aiderait, sans condition. Et tu l'as cru, dit Jessie amèrement. Même après tout ce qu'il avait déjà fait? Heather hocha la tête, ses yeux brillants de larmes non versées. J'étais stupide. J'aurais dû savoir, mais à ce moment-là, je pensais que je n'avais pas d'autre option. Je pensais que je faisais ce qu'il y avait de mieux pour Polly. La mâchoire de Jessie se serra, sa colère à peine contenue. Alors tu l'as laissé revenir dans ta vie? Dans la vie de Polly? Heather secoua la tête rapidement, sa voix suppliante. Non, Jessie. J'ai tenu Polly à l'écart de lui. Je ne l'ai jamais laissé s'approcher d'elle. Tout ce que j'ai fait, je l'ai fait pour m'assurer qu'elle soit prise en charge. Mais tu l'as laissé te contrôler, contre-attaqua Jessie. Tu l'as laissé te manipuler, exactement comme il le voulait, et maintenant tu t'attends à ce que je croie que c'était tout pour le bien de Polly. Les larmes de Heather débordèrent, et elle le regarda avec un désespoir brut. C'est la vérité, Jessie. Je te le jure. Je détestais chaque seconde. Je me détestais d'accepter son aide, mais je ne savais pas quoi faire d'autre. Jessie la fixa, son expression dure comme la pierre. Tu aurais pu me demander. Tu aurais pu appeler. J'aurais été là pour Polly, quoi qu'il arrive. Heather laissa échapper un sanglot étouffé, secouant la tête. Je ne pensais pas que tu reviendrais. Je pensais que tu me haïssais, que tu ne voulais plus rien avoir à faire avec nous.
Je suis parti parce que je ne pouvais pas rester, dit Jessie doucement, sa voix chargée d'émotion. Mais je n'ai jamais cessé de me soucier de Polly. Jamais. Heather tendit la main vers lui, ses mains tremblantes. Je sais que j'ai tout gâché, Jessie. Je sais que j'ai brisé ta confiance, mais j'ai besoin que tu me croies quand je dis que je ne l'ai pas fait pour te blesser. Je voulais juste survivre, pour Polly. Jessie recula d'un pas, son contact tombant à court. Il la regarda, ses émotions mêlant colère, chagrin et quelque chose d'autre qu'il ne pouvait nommer. Tu dis que tout ça a été pour Polly, dit-il, sa voix basse. Mais nous, Heather? Et la famille qu'on était censé être? Les larmes de Heather coulèrent librement maintenant, sa voix un murmure désespéré. Je veux réparer ça, Jessie. Je ne sais pas comment, mais je veux essayer. S'il te plaît, pour Polly, pour nous. Jessie ferma les yeux, le poids de ses mots pesant sur lui. Il voulait la croire qu'il restait quelque chose à sauver, mais les cicatrices de ses choix étaient profondes, et la confiance qu'ils avaient autrefois partagée semblait désespérément loin. Quand il rouvrit les yeux, Heather le regardait, l'espoir vacillant dans son regard malgré ses larmes. « Je ferai tout ce qu'il faut, dit-elle. Dis-moi juste qu'il y a encore une chance. » Jessie hésita, son cœur et son esprit en guerre. Enfin, il laissa échapper un lourd soupir. « Je ne sais pas, Heather. Honnêtement, je ne sais pas. » Son visage s'effondra, mais elle hocha la tête, comme si elle se préparait pour le long chemin à venir. « Je te le prouverai, murmura-t-elle. Je prouverai que je peux être meilleur, pour Polly et pour toi. » Jessie ne répondit pas. Au lieu de cela, il se tourna vers la cour, son regard attiré par la balançoire où le rire de Polly avait résonné quelques heures plus tôt. Si rien d'autre, elle valait la peine d'essayer. Mais si Heather pouvait vraiment se racheter, c'était une question à laquelle il n'avait pas encore de réponse. L'air du soir était frais alors que Jessie était assis sur les marches du porche, fixant la lumière déclinante. Heather était assise à quelques pas, ses mains serrées dans son giron. Le poids de leur conversation pesait entre eux, lourd et implacable. Le rire de Polly résonnait faiblement depuis l'intérieur de la caravane, un rappel de ce qui comptait vraiment. Jessie brisa le silence en premier, sa voix basse mais stable. « J'y pense depuis longtemps, Heather. Plus longtemps que tu ne le réalises probablement. » Heather se tourna vers lui, son expression prudente, pleine d'espoir. Et Jessie laissa échapper un souffle lent, ses mains reposant sur ses genoux. « Je ne suis plus en colère, commença-t-il. Du moins, pas comme je l'étais. J'ai porté cette colère trop longtemps, et ça n'a fait que me ronger vivant. Il est temps de la laisser partir. » Les épaules de Heather s'affaissèrent, un mélange de soulagement et d'incertitude traversant son visage. « Est-ce que ça veut dire que tu peux me pardonner ?» Jessie hocha la tête, bien que son expression restât sombre. « Je te pardonne, Heather. Pas parce que ce que tu as fait était acceptable, mais parce que Y accroché n'aide personne, surtout pas Polly. » Les yeux de Heather brillèrent de larmes, mais les mots suivants de Jessie l'arrêtèrent net. « Mais pardonner ne veut pas dire qu'on peut revenir à comment c'était avant, dit-il, son ton ferme. Ce qu'on avait est brisé, et je ne pense pas que ça puisse être réparé. » Le visage de Heather se décomposa, et elle détourna le regard, essuyant ses larmes. « J'avais peur que tu dises ça, murmura-t-elle. Mais je comprends. » Elle sourit et secoua la tête. Jessie se tourna pour lui faire face pleinement, sa voix s'adoucissant. « Je ne dis pas ça pour te blesser, Heather. Je le dis parce que c'est la vérité. On s'est fait trop de mal l'un à l'autre, et même si je pouvais te faire confiance à nouveau, je ne pense pas qu'aucun de nous serait heureux à essayer de forcer quelque chose qui s'est déjà effondré. » Heather hocha lentement la tête, son regard fixé sur le sol. « Alors, que se passe-t-il maintenant ?» Jessie se redressa, son ton pratique mais gentil. « Polly passe en premier. »« Toujours. » »« C'est quelque chose sur quoi on peut être d'accord, non ?» Heather leva les yeux, sa voix stable malgré ses larmes. « Bien sûr. »« Alors on fait ça pour elle ?» continua Jessie. « On coparent. On met de côté ce qu'il y a entre nous et on se concentre sur ce dont elle a besoin, stabilité, amour, deux parents qui sont là pour elle, même si on n'est pas ensemble. » Heather cligna rapidement des yeux, hochant à nouveau la tête. « Je peux faire ça, » dit-elle, sa voix tremblante. « Je ferai tout ce qu'il faut pour que Polly se sente aimée. » Jessie se renversa en arrière,
son regard dérivant vers la balançoire dans la cour. Et on a besoin de limites, Heather. Des limites claires. Je serai là pour Polly quand elle aura besoin de moi, mais c'est tout. Pas de signaux ambigus, pas de faux espoirs. Heather déglutit difficilement, sa voix à peine audible. Je comprends. Jessie la regarda à nouveau, son expression s'adoucissant. Ce n'est pas juste pour moi, Heather. C'est pour toi aussi. Tu mérites une chance de découvrir qui tu es sans tout ce poids qui te tire vers le bas. Et peut-être qu'un jour, on sera tous les deux dans un meilleur endroit. Heather essuya ses yeux, un léger sourire aigre-doux tirant sur ses lèvres. Tu as toujours été un meilleur homme que je ne le mérite, Jessie. Il secoua la tête, un petit sourire ironique apparaissant. On a tous les deux fait des erreurs, Heather. Tout ce qu'on peut faire maintenant, c'est avancer. Pendant un moment, ils restèrent assis en silence, le poids de leur décision s'installant autour d'eux. Ce n'était pas ce qu'aucun d'eux avait envisagé quand ils avaient fondé leur famille, mais c'était ce qu'ils avaient maintenant, une chance de créer quelque chose de nouveau, quelque chose de stable pour la personne qui comptait le plus. Alors que Jessie se levait pour partir, Heather resta assise, son regard le suivant. « Merci, dit-elle doucement, de me pardonner, de me donner une chance d'être meilleure. » Jessie s'arrêta, le dos tourné à elle. « Ce n'est pas pour moi, Heather. C'est pour Polly. C'est elle qui compte. » Sur ce, il descendit du porche et marcha vers son camion. Ce n'était pas la fin qu'il avait espérée, mais c'était un début, une chance de construire quelque chose de meilleur pour Polly, même si cela signifiait laisser le reste derrière. Alors que Jessie se tenait près de son camion, la main sur la poignée de la porte, le bruit de petits pas derrière lui le fit s'arrêter. Il se retourna pour voir Polly debout sur le porche, son lapin en peluche préféré sous un bras, ses yeux grands de curiosité. Ses cheveux étaient légèrement en désordre, son pyjama rose froissé d'avoir joué par terre à l'intérieur. « Papa » appela-t-elle, sa voix douce mais claire dans le calme du soir. Heather apparut dans l'embrasure de la porte, son visage s'effondrant instantanément alors qu'elle réalisait que Polly avait entendu plus qu'aucun d'eux ne l'avait prévu. « Polly, ma chérie » commença Heather, son ton prudent, « il est tard, tu devrais te préparer pour aller au lit. » Mais Polly n'écoutait pas sa mère. Ses yeux étaient fixés sur Jessie alors qu'elle faisait un pas hésitant sur les marches du porche. « Tu pars encore » demanda-t-elle, sa voix tremblant d'incertitude. Le cœur de Jessie se serra. Il laissa échapper un souffle lent, s'éloignant du camion pour s'agenouiller devant elle. « Viens ici, ma citrouille » dit-il doucement, ouvrant les bras. Elle courut vers lui sans hésiter, ses petits bras s'enroulant fort autour de son cou. Il la serra contre lui, le poids de son petit corps l'ancrant dans l'instant. « Pourquoi tu ne peux pas rester » demanda Polly, ses mots étouffés contre son épaule. « Tu ne veux pas être avec nous ?» La gorge de Jessie se noua, et il se recula juste assez pour croiser son regard. Ses grands yeux interrogateurs étaient remplis d'une innocence qui rendait la vérité encore plus lourde. « Polly, dit-il doucement, écartant une mèche de cheveux de son visage, je veux être avec toi plus que tout au monde. Tu es ma petite fille, et je serai toujours là pour toi. Alors pourquoi tu ne peux pas rester, insista-t-elle, son petit front se plissant. Maman a dit que tu restais. Le visage de Heather se décomposa, sa culpabilité et sa tristesse gravées dans chaque ligne. Jessie lui jeta un bref regard avant de reporter toute son attention sur Polly. Parfois, les adultes font des erreurs, expliqua-t-il prudemment, et parfois, ces erreurs rendent difficile pour eux de vivre ensemble. Mais ça ne veut pas dire que je ne t'aime pas. Ça ne veut pas dire que je vais quelque part. Polly fronça les sourcils, essayant clairement de comprendre ses mots. Alors tu ne pars pas pour toujours ? Non, ma chérie, assura Jessie. Je serai toujours là pour toi. On passera du temps ensemble, comme avant. Je te le promets. Mais toi et maman ne seraient pas ensemble, demanda-t-elle, sa voix petite et incertaine. Jessie hésita, cherchant les bons mots. Maman et moi sommes encore une équipe quand il s'agit de toi, dit-il. On t'aime tous les deux tellement, et on va tout faire pour s'assurer que tu sois heureuse, même si on ne vit pas dans la même maison. La lèvre de Polly trembla, mais elle hocha la tête, son jeune esprit saisissant le réconfort dans ses mots. D'accord, murmura-t-elle, ses bras se resserrant autour de son cou à nouveau. Elle le regarda avec un mélange d'admiration et de survie nationale. Jessie la serra fort, la douleur dans sa poitrine s'intensifiant. Heather descendit du porche,
ses pas hésitants alors qu'elle les rejoignait. Elle s'agenouilla à côté de Jessie, sa voix douce mais stable. « Polly, dit-elle gentiment, papa a raison. On t'aime tous les deux plus que tout, et ça ne changera jamais. » Polly regarda sa mère, puis Jessie. « Promis ?» demanda-t-elle, sa voix tremblante. Jessie plaça une main sur son cœur. « Je promets. » Heather imita son geste, sa voix épaissie par l'émotion. « Moi aussi, ma chérie. » Polly sembla se détendre à leurs mots, sa tête reposant sur l'épaule de Jessie. Les trois restèrent là un moment, liés par l'amour et la compréhension tacite que, bien que leurs familles seraient différentes, elles restaient une famille. Fin du chapitre 2. Alors que la respiration de Polly ralentissait, Jessie réalisa qu'elle s'était endormie dans ses bras. Il se leva prudemment, la portant à l'intérieur et la posant sur le canapé. Heather suivit en silence, regardant alors qu'ils bordaient une couverture autour de leur fille. Quand Jessie se tourna pour partir, Heather attrapa son bras. « Merci, » dit-elle doucement, sa voix à peine audible, de la faire se sentir en sécurité. Jessie hocha la tête, son regard s'attardant sur la forme endormie de Polly. « C'est elle qui compte, » dit-il simplement. En sortant et en fermant la porte derrière lui, l'image du visage larmoyant de Polly resta avec lui. Il savait que ce ne serait pas la dernière conversation difficile, mais ce soir, ils avaient fait un premier pas vers la guérison. C'était un petit pas, mais pour Polly, c'était tout. La lumière du matin filtrait à travers les petites fenêtres de la caravane, projetant une lueur dorée sur le salon. Jessie était assis au bord du canapé, regardant Polly alors qu'elle plaçait soigneusement une pièce de puzzle à sa place, son front plissé de concentration, la pointe de sa langue sortant comme toujours quand elle était focalisée. Cette vue fit mal au cœur de Jessie avec un mélange aigre-doux de fierté et de tristesse. Il jeta un coup d'œil à l'horloge sur le mur. Le temps filait, et il savait qu'il ne pouvait pas retarder beaucoup plus longtemps. Se raclant doucement la gorge, il se pencha en avant. « Polly, viens ici une seconde, » dit-il gentiment. Elle leva les yeux, son expression curieuse mais sans trouble, et grimpa sur ses genoux avec l'aisance d'un enfant qui faisait entièrement confiance. « Qu'est-ce qu'il y a, papa ?» Jessie enroula ses bras autour d'elle, la serrant un moment avant de parler. « Je dois partir un petit moment, ma citrouille. » Polly pencha la tête en arrière pour le regarder, ses grands yeux scrutant son visage. « Mais tu reviendras, hein ? Tu as promis. » Il hocha la tête fermement, écartant une boucle rebelle de son front. « J'ai promis, et je le pense. Je serai toujours là pour toi. Même si je ne suis pas dans la maison, je ne suis jamais loin. Tu peux m'appeler quand tu veux, et je serai là dès que tu auras besoin de moi. » Elle sembla réfléchir à cela, ses petits doigts jouant avec le col de sa chemise. « Alors tu ne pars pas vraiment, » dit-elle, plus pour elle-même qu'à lui. « C'est exact, » assura Jessie. « Je vais juste vivre ailleurs, mais tu me verras tout le temps. On fera des soirées pyjama, et je viendrai à toutes tes affaires d'école. Je ne manquerai jamais rien d'important. » Polly hocha lentement la tête, se blottissant contre sa poitrine. « D'accord, papa, » murmura-t-elle. « Je te crois. » Jessie avala la boule qui montait dans sa gorge, la serrant un peu plus fort. « C'est ma fille. » Heather apparut dans l'embrasure de la porte, les regardant avec un mélange de tristesse et de gratitude. Jessie croisa brièvement son regard, leur compréhension silencieuse flottant dans l'air. Quelle que soit la douleur qui restait entre eux, elle ne toucherait pas Polly. C'était une promesse qu'ils avaient tous les deux l'intention de tenir. Après quelques instants de plus, Jessie posa Polly et se leva. « Je dois y aller maintenant, » dit-il, forçant un sourire. « Sois sage avec ta maman, d'accord ? » « Je le serai, » dit Polly, sa voix petite mais stable. Elle le serra une dernière fois, ses bras s'enroulant fort autour de sa taille. « Je t'aime, papa. »« Je t'aime aussi, ma citrouille, » dit Jessie, sa voix épaissie par l'émotion. Il embrassa le sommet de sa tête et détacha doucement ses bras, reculant alors qu'elle se tenait avec Heather. Il marcha jusqu'à son camion, le crissement du gravier sous ses bottes étant le seul bruit alors qu'il montait à l'intérieur. Quand il démarra le moteur, Polly était toujours sur le porche, agitant une main tout en serrant son lapin en peluche avec l'autre. Jessie lui rendit son signe, sa poitrine se serrant alors qu'il sortait de l'allée. En roulant sur la route familière, les souvenirs inondèrent son esprit, les premiers pas de Polly, son rire quand il la poussait sur la balançoire, les nuits passées à lui lire ses histoires préférées jusqu'à ce qu'elle s'endorme.
Chaque souvenir était un rappel de pourquoi il ne pouvait pas laisser le passé définir l'avenir. Plus il s'éloignait, plus le poids sur ses épaules commençait à se dissiper. Il avait fait des erreurs, et Heather aussi, mais Polly était leur seconde chance. Elle était le pont entre la vie qu'ils avaient perdue et celle qu'ils construisaient maintenant. La route s'étendait devant lui, ouverte et ensoleillée, symbole des choix encore à faire. Jessie resserra sa prise sur le volant, la détermination s'installant dans sa poitrine. Il ne pouvait pas changer ce qui s'était passé, mais il pouvait choisir ce qui viendrait ensuite. Alors que la caravane disparaissait dans le rétroviseur, Jessie laissa échapper un long souffle. C'était un nouveau chapitre, pas seulement pour lui, mais aussi pour Polly et Heather. Ce ne serait pas facile, mais pour Polly, ça en vaudrait la peine. Parfois, pensa-t-il alors que les kilomètres défilaient, la meilleure façon de réparer quelque chose de cassé est de le laisser partir et de recommencer. Sur ce, Jessie roula vers l'horizon, prêt à affronter ce qui viendrait ensuite. Heather se tenait devant le modeste bâtiment en briques, ses mains serrant la sangle de son sac alors qu'elle prenait une profonde inspiration. L'enseigne au-dessus de la porte indiquait « Refuge Safaven », ces lettres simples rappelant les gens à l'intérieur qui avaient besoin d'aide pour retrouver leur repère. Elle avait franchi ces portes pour la première fois il y a des semaines, incertaine d'elle-même mais déterminée à faire une différence. Maintenant, elle était là tous les jours, triant les dons, organisant les ressources et écoutant les histoires de femmes qui, à bien des égards, lui rappelaient elle-même. Le travail était dur, souvent émotionnel, mais il lui donnait un but. Chaque fois qu'elle aidait quelqu'un à trouver son chemin vers la sécurité, elle sentait une partie de son propre moi brisé commencer à se réparer. Heather était venue ici en quête de rédemption, mais ce qu'elle trouva était quelque chose de plus profond, la force d'affronter ses erreurs et de grandir à partir d'elles. Un soir, après une longue journée au refuge, elle s'assit avec un stylo et du papier, ses pensées coulant librement alors qu'elle écrivait à Jessie, les mots jaillissant d'un lieu de gratitude et de réflexion. « Chère Jessie, commença-t-elle, je ne sais pas si je serai un jour vraiment capable de m'excuser pour tout ce que je t'ai fait traverser, mais grâce à toi, j'ai appris ce que signifie être honnête, non seulement avec les autres, mais avec moi-même. Merci de m'avoir montré le pardon, même quand je ne le méritais pas. Polly a de la chance d'avoir un père comme toi, et je ferai tout ce que je peux pour m'assurer d'être la mère qu'elle mérite. J'espère qu'un jour je pourrai regagner ta confiance, même si ce n'est qu'en tant que coparent. Sincèrement, Heather. » Elle plia la lettre soigneusement, sachant qu'elle était autant pour elle-même que pour lui. Jessie gara son camion devant la petite maison blanche, son porche agrémenté de plantes en pot et d'une balançoire qui grinçait doucement dans la brise. Shaun ouvrit la porte avant qu'il ne puisse frapper, son visage s'illuminant d'un sourire chaleureux. « Tu es de retour » dit-elle, s'écartant pour le laisser entrer. À l'intérieur, Billy courut vers lui, tenant un camion jouet. « Jessie, regarde ce que j'ai construit » s'exclama-t-il, ses yeux brillants d'excitation. Jessie s'accroupit, ébouriffant les cheveux du garçon. « C'est impressionnant, petit, dit-il, son cœur se gonflant à la vue de la joie de Billy. C'était sa nouvelle vie, et bien que ce ne soit pas ce qu'il avait imaginé il y a des années, c'était bien. La force tranquille de Shaun et l'innocence de Billy lui rappelaient l'importance d'être présent, de se montrer pour les gens qui comptaient. Polly n'était jamais loin de son esprit, et chaque décision qu'il prenait maintenant était guidée par la promesse qu'il lui avait faite. Il serait le père dont elle avait besoin, la présence stable dans sa vie, peu importe la distance. Alors qu'il était assis à la table du dîner avec Shaun et Billy, les rires remplissant la pièce, Jessie ressentit une paix qu'il n'avait pas connue depuis des années. C'était un nouveau départ, une chance de construire quelque chose de significatif tout en tenant la promesse qu'il avait faite à sa fille. Des semaines plus tard, Jessie se tenait dans la cour de Heather, regardant Polly se balancer d'avant en arrière, son rire résonnant dans l'air frais de l'automne. Il sourit, son cœur plus léger qu'il ne l'avait été depuis des années. La vie ne s'était pas déroulée comme il l'avait prévu, mais elle lui avait donné quelque chose d'inattendu, une chance de guérir, de grandir et de trouver de nouveaux départs. Alors que Polly sautait de la balançoire et courait vers lui, les bras grands ouverts, Jessie s'agenouilla pour l'attraper, la serrant fort. Parfois, pensa-t-il, la seule façon d'avancer est de lâcher le passé, et en lâchant prise, tu trouves ton chemin vers la maison. Merci de regarder et n'oubliez pas de vous abonner pour ne pas manquer les nouvelles histoires.